No tiene pinta guapo de bici, de caminito ahí. Vamos a echarlo. Esto está guapo. ¡Hijos de puta! ¡Si ya iba a volar!
¡Guau, chaval! euros en Wallapop. Ah, no, eso es lo que te estoy Preguntando, diciendo. oye, si se, porque yo tengo dos modernos en casa y la aplicación no me la puede bajar. Oye, no se te... Una gota, porque esto flipas, chaval. Aparte, lo puse yo al Ah, pero eso ya lo he hecho yo en casa, no te preocupes.